Croeso i Gyngerdd Nadolig Cymraeg Cyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tudful. Welcome to the Welsh Language Carol Concert for Merthyr Tydfil County Borough Council. I berfformio'r eitem gyntaf yw Cylch Meithrin Twyn Carmel. To perform the first item is Cylch Meithrin Twyn Carmel. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clack my soul call. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, and canu yn y nos. And ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clack my soul call. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, and canu yn y nos. Ho! Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clack my soul call. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, and canu yn y nos. Ho! Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clack my soul call. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, and canu yn y nos. Nadolig Llawen i chi. Barod? Nadolig Llawen i chi. Nadolig Llawen i chi. Nadolig Llawen i bawb. Nadolig Llawen i chi. Nadolig Llawen i chi. Nadolig Llawen i chi. Nadolig Llawen i bawb. Nadolig Llawen i chi. Diolch. Diolch. Diolch yn fawr i Gylch Meithrin Twyn Carmel. Thank you to Cylch Meithrin Twyn Carmel for their performance. I berfformio nesaf yw Cylch Meithrin Zoa. To perform next is Cylch Meithrin Zoa. Tynnu cwaca, tynnu cwaca, i dy i dy Tynnu yn y golau, tynnu yn y golau, bam, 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 bam. Again. Tynnu Tynnu cwaca, tynnu cwaca, i dy i dy Tynnu yn y golau, tynnu yn y golau, bam, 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 bam. Nesaf, we're going to canu Nadolig Llawen i chi. Barod? Nadolig Llawen i chi. Nadolig Pawb i dweud diolch. Diolch yn fawr i Gylch Meithrin Zoa. Thank you to Cylch Meithrin Zoa for their performance. I berfformio nesaf mae Ysgol Gynradd Heol Gerrig. To perform next is Heol Gerrig Primary School. Nadolig yn hi. Santa Claus, Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, canu yn y nos. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, canu yn y nos. Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Heolgerrig. Thank you to Heolgerrig Primary School. I berfformio nesaf yw Ysgol Gynradd Troed y Rhiw. To perform next is Troed y Rhiw Primary School. Dyma ni'n mynd i Bethlehem, i Bethlehem, i Bethlehem. Dyma ni'n mynd i Bethlehem, ar bore Sul Nadolig. Beth welon ni yn Bethlehem, yn Bethlehem, Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Troed-y-rhiw. Thank you to Troed-y-rhiw Primary School. I berfformio nesaf yw Ysgol Gynradd Pantysgallog. To perform next is Pantysgallog Primary School. Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Pantysgallog. Thank you to Pantysgallog Primary School. I berfformio nesaf yw Ysgol Coed y Dderwen. To perform next is Coed y Dderwen Primary School. Diolch yn fawr i Ysgol Coed y Dderwen. Thank you to Coed y Dderwen Primary School. I berfformio nesaf yw Erin Lancaster, aelod o gymuned Merthyr Tudful. To perform next is Erin Lancaster, a member of the community from Merthyr Tydfil. Tawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a rhos, eto'n effro mae Joseph a Mair, faban annwyl yng ngwsgan y gwair. Cwsg mewn gwynfyd o hyd, cwsg mewn gwynfyd o hyd. Tawel nos, sanctaidd yw'r nos, Diolch yn fawr i Erin Lancaster. Thank you to Erin Lancaster. I ddarllen y gerdd Y Nos Cyn Nadolig yw Helen Roberts. To read the poem Y Nos Cyn Nadolig is Helen Roberts. Y nos cyn Nadolig. Y nos cyn Nadolig, nid oedd drws y tŷ greadur yn symud, ddim hyd yn oed pry. Fe gliriwyd y simne o huddug yn lân a hongian pob hosan yn saff wrth y tân. Pob plentyn yn cysgu yn dawel a chlyd, a breuddwyd am Santa yn llenwi ei fryd. Roedd mam hithau'n cysgu yn esmwyth ers tro pan glywais sŵn rhywbeth ymhell uwch y to. Fe ruthrais i'r ffenest i weled yn well beth oedd y sŵn rhyfed a ddeued o bell. Fel siffrwd a welon yn dawel drwy goed y sŵn mwyaf hudol a glywais erioed. Roedd llewyrch y lleuad ar eira pur gwyn yn droi yr hen ddair yn newydd a syn. Ac yno, yn uchel, ymhell tua'r de, oedd carw'n carlamu fel dwn i ddim be. Fe gwyddon o'r gorau pwy oedd yr hen ŵr mewn dillad ysgarlad a'i gyrrau mor siŵr. Yn gynt nag erioed gosgeiddig ei llun, fe ddaethai ac yntau yn annog pob un. Dos Arthur a Myrddin ac Owain ar ras, dos Heini a Chadno a Gwyddno a Gwas. Dos Gruffydd Llywelyn dros strydoedd a gardd, carlamwch, ehedwch, fy ngheirw chwim hardd. Fel dail yn yr hendre sy'n grin ac yn sych, yn codi ar awel uwch cloddiau a gwrych. Fe gododd y ceirw pob un fel y gwynt, a'r gŵr bychan rhadlon yn lliwio ei hynt. Mewn llai nag amrantiad ar eira y to, fe glywais sŵn carnau ei geirw bach o. Troes nôl ar yr aelwyd, wel coeliwch chi byth, disgynnodd trwy'r simne fel hedydd i'w nyth. Ei fardd yn disgleirwyn a'i ddillad yn goch, a thamaid o huddug a'i ganol ei foch. Llond siop o deganau mewn sach ar ei gefn, ac yntau ar bigau i'w hagor drachefn. Ei llygaid yn dawnsio yn siriol a mwyn, fel deirach fod ganddo geiriosyn o yn drwyn. Roedd gwên ar ei wyneb yn mynd ac yn dod, a'i farf yn fwy gloyw na chawod o ôd. Fe godai'r cymylau a'i bibell fach wen, gan gyrlio fel coron o amgylch ei ben. Edrychai mor hapus a chwarddai mor groch, fe grynai ei stumog fel jeli mawr coch. Ac wrth ei weld yno mor llawen ei hun, ni allwn i beidro â chwerthin fy hun. Eisteddodd am eiliad, Rhoi anwes i'r gath, cyn estyn anrhegion, na welais mo'i bach. Er hyn ni sybrydodd un geiryn o'i geg, ond llanwodd pob hosan i'r brig, ware teg. Gwnaeth drwyn cyfrinachol a wincio yn slei, cyn troi tua'r simne a dringo o'r fei. Fe neidiodd i'w gerbyd a chudio'n ei ffon, ac ymaith â'r ceirw yn ysgafn a llon. Ond chlywais o'n galw yn ôl arnaf i, Boed hedd y Nadolig am byth efo chi. Diolch yn fawr i Helen Roberts. Thank you to Helen Roberts. I berfformio nesaf mae Ysgol Gynradd Gwaun Faren. To perform next is Ysgol Gynradd Gwaun Faren. Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Gwaunfarren. Thank you to Ysgol Gynradd Gwaunfarren. I berfformio nesaf yw Ysgol y Graig. To perform next is Ysgol y Graig. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach? Morgan Croesawald yn wyn y blweg fan y sac. Y boes i eistedd ar y to, y boes y simle fawr. Siocon, siocon, helo, helo, tel am y telaw. Diwedd dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach. Oh! Mae'r Seren Anelion Diolch yn fawr i Ysgol y Graig. Thank you to Ysgol y Graig. I berfformio nesaf yw Ysgol Gynradd Parc Cyfarthfa. To perform next is Cyfarthfa Park Primary School. Nadolig Llawen, come on in. Ysgol Gynradd Parc Cyfarthfa. Nadolig Llawen! Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Parc Cyfarthfa. Thank you to Cyfarthfa Park Primary School. I berfformio nesaf yw Ysgol Gynradd Abercanaid. To perform next is Abercanaid Primary School. Canu carolau. Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Abercanaid. Thank you to Abercanaid Primary School. I berfformio nesaf yw Alice, Mali a Carrie Watkins, pobl ifanc o Ferthyr Tudful. To perform next is Alice, Mali and Carrie Watkins, young people from Merthyr Tydfil. Diolch yn fawr i Alice, Mali a Carrie Watkins. Thank you to Alice, Mali and Carrie Watkins. I berfformio nesaf yw Ysgol Gynradd Gymraeg Rhyd y Grug. To perform next is Ysgol Gynradd Gymraeg Rhyd y Grug. Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Gymraeg Rhyd y Grug. Thank you to Ysgol Gynradd Gymraeg Rhyd y Grug. I berfformio nesaf mae Côr Meibion Dowlais. To perform next is Dowlais Male Voice Choir. Diolch yn fawr i Gôr Meibion Dowlais. Thank you to Dowlais Male Voice Choir. I berfformio nesaf mae Jordan James, aelod o staff o Gyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tudful. To perform next is Jordan James, a member of staff at Merthyr Tydfil County Borough Council. Pan oedd bugeiliaid. Pan oedd bugeiliaid gyda'n praidd yn gorwedd ar y bryn, daeth angel Duw o'r tywyllwch du fel golau disglair gwyn. Wrth weld eu braw a'u dychryn hwy, nac ofnus, meddai ef, Cans dwyn yr oedd llawenydd mawr, newyddion da o'r nef. Ym Methlehem ganwyd ceidwad dyn, sef Christi a'r Arglwydd Dduw. O dylwydd Dafydd frenin gynt i achub dynol ryw. A dyma'r arwydd fydd i chwi, cewch faban yn ei gryd, mewn preseb llwm yn llety'r ych a'r gwellt amdano'n glyd. Yn sydyn gyda'r sereff roedd llu mawr o engyl glân yn llenwi'r nef mewn moliant pur i Dduw a lafar gân. Gogoniant i'r goruchaf Dduw, tangnefedd is y nef, i dynion bydd ewyllys da, byth myw o'i eni ef. Diolch yn fawr i Jordan James. Thank you to Jordan James. I berfformio'r eitem nesaf mae Catrin Meek. Mae Catrin yn delynores proffesiynol ac yn dod o Ferthyr Tudful. Cafodd Catrin ei haddysg yn Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful ac Ysgol Gyfun Rhyd-y-waun. Mae Catrin bellach yn byw yn Llundain. To perform next is Catrin Meek. Catrin is a professional harpist who is from Merthyr Tydfil. Catrin attended Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful and Ysgol Gyfun Rhyd-y-Waun. Catrin is now living in London. Diolch yn fawr i Catrin Meek. Thank you to Catrin Meek. I berfformio nesaf mae Alun Teagle, aelod o staff o Gyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tudful. To perform next is Alun Teagle, a member of staff at Merthyr Tydfil County Borough Council. Y geni. O heol i heol, yn ddyfal bu'r ddau, yn chwilio am lety a'r nos yn nesáu. Prysurai'r aderyn i'w nyth dan y to, a'r gweithiwr i'w fwthyn, ond chwithau'n ddi-do. Tu allan i'r gwesty, yn gwrando ar gân, a miri y teithwyr o amgylch y tân. Ymlwybro'n flinedig yng nghysgod y gwrych, wrth olau y seren at lety yr ych. Ac yno'r mab bychan a anwyd i'r byd, y preseb diaddurn a gafodd yn grud. A mantell y forwyn o lasliwynen, yn esmwyth o bennydd, ymhlyg dan ei ben. Y baban bendigaid, nad oedd iddo le, ond llety'r anifail ym Methlem dre. Diolch yn fawr i Alun Teagle. Thank you, Alun Teagle. I berfformio nesaf mae Ysgol Gynradd Edwardsville. To perform next is Ysgol Gynradd Edwardsville. Edwardsville Primary School singing Dymunwn y Nadolig Lawen. Edwardsville Primary School singing Draw yn Bethlehem. Send Diolch yn fawr i Ysgol Gynradd Edwardsville. Thank you to Ysgol Gynradd Edwardsville. I berfformio nesaf yw Gareth Evans, sef cyn-aelod o Only Boys Aloud. Mynychodd Gareth Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful ac Ysgol Gyfun Rhyd-y-waun. To perform next is Gareth Evans, a former member of Only Boys Aloud who attended Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful and Ysgol Gyfun Rhyd-y-waun. Tawel nos dros y byd, sanctaidd nos cylch y cryd, gwylio'n tirion yr oedd addfwynddau, Baban Duw yng nghwsg yn y gwair, Iesu twasog ein hedd, Iesu twasog ein hedd. Sanctaidd yw'r nos gyda'i sêr, mantell fwyn cariad pur, meintiau'r bugail yn ddod i fwynhau, Baban Dduw yng nghwsg yn y gwair, cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Tawel nos, Duw ei hun, ar y llawr gyda dyn, cerddi'r engyl a'r nen trugarhau, Baban Duw yng nghwsg yn y gwair, cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Nadolig Llawen. Diolch yn fawr i Gareth Evans. Thank you to Gareth Evans. I berfformio nesaf mae Stacey Martin, aelod o staff o Gyngor Bwrdeistref Sirol Merthyr Tudful. To perform next is Stacey Martin, a member of staff at Merthyr Tydfil County Borough Council. Y Doethion, gan bardd Isaac Hooson. Pwy yw y rhain sy'n dod i ddinas dros y bryn, yng ngholau seren glaer, ar eu camelod gwyn? Brenhinoedd dri yn ceisio cryd, brenin brenhinoedd yr holl fyd. Blin fu y daith a hir, heibio i deimlai ffyrdd, dywai y nos a'r gwyll, dros anghenfyn ffyrdd, yng ngholau'r seren glaer o hyd, at Dduw y dywain yn ei gryd. Heibio i'r llety llawn, heibio i'r llysoedd gwych, sefyll a phlygu i'r llawr wrth lety llwm yr ych, a gweled yno yn ei gryd, arglwydd arglwyddi yr holl fyd. Diolch yn fawr, Stacey Martin. Thank you, Stacey Martin. I berfformio nesaf mae Ysgol Uwchradd Pen y Dre. To perform next is Pen y Dre High School. Ww, mae hi'n bwrw eira. Mae rhaid bod Nadolig cyn bo hir. Rydyn ni yn Ysgol Pen y Dre wedi cynnal cystadleuaeth cardiau Nadolig. Dyma'r canlyniadau. Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Cerdyn Nadolig. Mi hoffwn i anfon at blant y byd. Lun o'r babi yn y crud. Mi hoffwn i ddangos ar blant y byd bod cariad am babi un rodd i ni i gyd. Nadolig Llawen Iesu. Cliwiau'r Nadolig. Aur i seren ar y goeden, gwyn yw angel yn y nen. Glas yw parsel dan y goeden, pinc yw afern yn y pren. Coch a glas a gwyn yw'r golau, nawr i'n wincio wrth y drws. Oren, melyn, coch yw'r fflamau, pwrfo y rhubanau tlws. Coeden Nadolig newydd yn yr adran. Be chi'n meddwl, bois? Nadolig llawen i chi gyd, a teulu Pen y Dre. Gobeithio rydych chi'n cael Nadolig hyfryd llawn siocledi. Ar ôl blwyddyn i anghofio, Nadolig llawen iawn i chi gyd. Helo, a cyn bod fi'n mynd allan yn yr eira a'r oer, hoffwn i dymuno blwyddyn newydd dda a Nadolig llawen i pawb yn Ysgol Gyfun Pen y Dre. Gobeithio bod Siôn Corn yn garedig iawn i bawb, a bod pawb yn cael Nadolig ffantastig. Hwyl fawr! Nadolig Llawen! A Blwyddyn Newydd Dda i chi i gyd! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen o'r Adran Dechnoleg! Nadolig Llawen i chi gyd a Blwyddyn Newydd Dda! Dymuniadau gorau am Nadolig Llawen. Nadolig Llawen a Blwyddyn Newydd Dda i chi gyd. Merry Christmas and a Happy New Year to you all. Nadolig Llawen pawb! Nadolig Llawen pawb! Nadolig Llawen pawb! Nadolig Llawen! Happy Christmas! Nadolig Llawen pawb! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! O'r adran gwyddoniaeth! Yes! Nadolig Llawen pawb, fwynhewch! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen. Joyous Nadolig pawb. Nadolig Llawen pawb. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen! Nadolig Llawen a Flwyddyn Newydd Dda. Diolch! Nadolig Llawen! One, two, three. Nadolig Llawen! From all of SLT, including the boss man. Hey! Diolch yn fawr i Ysgol Uwchradd Pen y Dre. Thank you to Pen y Dre High School. Wel, noswaith dda i chi gyd, a Nadolig llawen hefyd! Wel, mae'n anodd credu, ond mae Nadolig ar y gorwel unwaith eto. Mae un flwyddyn wedi chwibio haibio fel y gwynt. Diolch byth. Wel, dwi'n gwybod bod chi'n edrych ymlaen at yr wyl yn union fel fi. Bydd hi'n bach yn wahanol eleni, siŵr o fod. Ond dwi mor sori na fyddwn ni'n cael cyfle i gwrdd â'n gilydd, wyneb yn wyneb fel arfer. O, ta beth, dwi'n edrych ymlaen at ddarllen eich llythyrau chi. Mae yna llwyth ohonyn nhw wedi, wedi dod yn barod. Ond mae yna un beth sydd ddim yn mynd i newid. Noson Nadolig, bydda i'n llwytho'r sled cyn saethu lawr i Ferthyr gyda sachaidiau o anrhegion anhygoel i chi i gyd. Ond mae'n rhaid i chi fy helpu i. Nawr te, yn gyntaf oll, mae'n rhaid i chi fynd i'r gwely yn gynnar gynnar iawn, a byddwch yn siŵr bod chi'n cysgu'n drwm cyn i fi ddod. A phan dwi'n sleifio i mewn, dwi ddim eisiau baglu dros ddillad ar y llawr, neu drainers drewllyd neu stinky socks o gwbl. Tacluswch eich stafelloedd o er mwyn y mawredd. A mae rhywbeth arall sy'n pwysig hefyd. Annwyl plantos, mae yna gymaint o bobl sy'n eich caru chi. Felly, mae'n rhaid i chi ddangos eich cariad atyn nhw hefyd. Nawr te, dwi eisiau i chi roi'r anrhegion gorau'r byd i bawb sy'n dathlu gyda chi, sef cwtsh enfawr a sws hefyd. A dwedwch, diolch yn fawr am bopeth rydych chi'n ei gael. Ond dim cyn 6 o'r gloch y bore. O, sôn am amser. Mae rhaid i fi fynd. Mae cymaint wneud cyn Nadolig ei hun. Felly, hwyl fawr i chi gyd nawr. Anhygoel i'ch gweld chi unwaith eto. A noswyl Nadolig, bydda fi yna. I berfformio nesaf yw Morgan Owen, bardd a llenor o Ferthyr Tudful yn wreiddiol. Aeth i Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful ac Ysgol Gyfun Rhyd-y-waun, ond mae'n bellach yn byw yng Nghaerdydd ac yn gweithio fel cyfieithydd. Llynedd cyhoeddodd bamffled o gerddi, Moroedd Dŵr, ac fe wnaeth hwn ennill gwobr Michael Marks am farddoniaeth mewn iaith Geltaidd. Ar hyn o bryd mae Morgan yn gweithio ar y gyfrol o ysgrifau am Ferthyr. Morgan Owen is a poet and writer from Merthyr Tydfil, where he attended Ysgol Gynradd Gymraeg Santes Tudful and Ysgol Gyfun Rhyd-y-waun, but he now lives in Cardiff and works as a translator. Last year he published a pamphlet of poems, Moroedd Dŵr, and this won the Michael Marks Prize for the poetry in a Celtic language. Presently he is working on a volume of essays about Merthyr. Shwmae. Enw'r gerdd hon yw Nadolig Hwyr y Nos. Fe'm llethir gan harddwch cariad. Heno, mae'r tŷ'n fwy ganwaith nag y byddai yr un diwrnod arall. Ac fe'm caf fy hun rhwng atgofion mewn drysfa sy'n boen a llawenydd, am fod un noson brin yn llenwi'r byd. Llenwir pob congl a chilfach yn y tŷ â dwyster cariad. Ni all fod yr un noson arall. Cariad sy'n tywys y cof yn ôl, yn llusern i'r meirw a charn y drws i fyd lle mae byw yn llawn. Diolch, a Nadolig Llawen. Diolch, Morgan Owen. Thank you, Morgan Owen. I berfformio nesaf yw Ysgol Uwchradd Cyfarthfa. To perform next is Cyfarthfa High School. Diolch yn fawr i Ysgol Uwchradd Cyfarthfa. Thank you to Cyfarthfa High School. I berfformio nesaf yw Coleg Merthyr. To perform next is Merthyr College. Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Diffodd y golau. Roedd 'na rywbeth yn go arbennig yn nhref Nadolig pan ddiffoddodd y trydan. Dim gwerthu ym Marks, dim coffi yn y caffi, y siopau'n dywyll mud. Fel petai'r gwir Nadolig yn ceisio cael cyfle i rannu i genadwri. Ac roedd rhywbeth yn braf yn yr arafu, yr eistedd, y disgwyl, a'r siarad efo'n gilydd. Roedd Duw yn deall yn union beth oedd o'n ei wneud pan dorrodd o'r cyflenwad trydan y noswyl Nadolig. Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Beth gan Edgar Parry Williams. Diolch am y Dolig. Diolch am yr oen. Diolch am rieni i dalu am yr hoe. Diolch am y gwyliau a'r ysgol wedi cau. Diolch am y ffrwythau. Diolch am y cynnau. Diolch am anrhegion ac am y pwdin plwm. Diolch am gael gorwedd a môl i dim fel drwm. Diolch am y cigoedd a gafu ar fy fforc. A diolch byth nad ydw i yn dyrgu neu yn borc. Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Un Dolig gan Llion Jones. Un Dolig, roedd mam am arbrofi. Byddai camel yn neis yn lle twrci. Ac yn wir, doedd ei blas ddim yn erchyll o gas. Ond roedd ambell i lwmp yn y grefi. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Diolch yn fawr i Goleg Merthyr. Thank you to Merthyr College. I berfformio nesaf, mae Cerddorfa Ieuenctid Merthyr Tudful. To perform next is Merthyr Tydfil Youth Orchestra. Diolch yn fawr i Cerddorfa Ieuenctid Merthyr Tudful. Thank you to Merthyr Tydfil Youth Orchestra. Wrth i bobl baratoi i ddathlu'r ŵyl, hoffem ni ym Merthyr Tudful ddymuno Nadolig llawen i bawb. As people prepare to celebrate Christmas, we in Merthyr Tydfil would like to wish a very Merry Christmas to everyone.